Mes salutations à toutes et à tous. Nous allons parler de cet artiste que nous connaissons, un artiste engagé, un artiste du peuple, Ousking. Un artiste qui a refusé des 4x4, qui a refusé l'argent corrompu du pouvoir et qui s'est mis aux côtés du peuple pour mener un combat sincère. Nous savons aujourd'hui en Guinée, c'est très facile d'être riche. Mais quelle richesse ? Il faut se poser la question. Donc c'est pourquoi toute personne que vous voyez qui mène un combat aux côtés des forces vives de Guinée, actuellement avec la situation actuelle, dites-vous que c'est un digne fils. Par conséquent, la personne mérite notre soutien. Surtout, lui, c'est un artiste, ne vit que de son art. Il nous a fait un album de 13 titres, un album costaud, dont il y a des titres, entre autres, Hadja ko Lanɗo, Wule Mudu, Libre et Balancé. Le titre de l'album, c'est La victoire du berger. Je demande vraiment à tous les Guinéens ou Africains à travers le monde, dans les quatre coins du monde, prière d'acheter cet album. Prière de le faire. Ça peut rien vous coûter. C'est une manière aussi de booster le jeune. C'est une manière de l'aider. Lorsque les putschistes de la Guinée prennent des 4x4 sortis d'usine, donnés aux propagandistes artistes sans vision, d'accord, hein, prendre de l'argent, les achètent, c'est-à-dire les construire des villas par-ci, par-là, avec l'argent du peuple, parce que tout simplement, ces gens-là ont choisi le mauvais côté de l'histoire de ce pays. Si nous avons des artistes qui ont du mal à s'en sortir, parce qu'il faut le savoir, Ousking, c'est vrai, c'est un jeune engagé, mais il n'a pas de moyens. Mais moi, quelqu'un qui n'a pas de moyens, qui mène un combat sincère, c'est un digne fils. Et il faut faire la différence parce que les gens vont dire, ah, c'est comme ça, vous faites les éloges des gens, après ils vont vous trahir. Moi, personne ne me trahit et personne ne trahit l'UFDG. Chacun se trahit lui-même. Tout ce que tu fais sur cette terre, tu fais contre toi ou pour toi. Voilà, il faut que les gens aussi comprennent ça. Tu viens aux côtés des gens pour faire quelque chose. Tout le monde va t'apprécier. Dès que tu changes, c'est toi aussi que les gens vont dénigrer. Et c'est toi qui vas laisser une trace dans cette vie. Alors, je tenais à préciser ça. Le jeune, son album est prêt et il le vend à un prix raisonnable. En France, en Europe, disons, c'est à 15 euros. L'album, à 15 euros. En Guinée, c'est à 50 000 francs guinéens. Franchement, on doit faire quelque chose pour acheter cet album. Moi, déjà, je l'ai fait, j'ai acheté. Et en CFA, ceux qui sont dans la zone franc CFA, c'est 5 000 francs CFA. D'accord ? Et en dollars, pour les États-Unis ou d'autres pays, c'est 15 dollars. Je crois, c'est rien quand même pour ceux qui ont ces possibilités-là. Donc c'est une manière de l'aider. C'est une manière de lui montrer que oui, il est avec nous. Parce que imaginez, enregistrer un seul morceau au studio, ça demande beaucoup d'argent. Et il le fait de lui-même. Pourtant, il mène un combat avec nous, un combat noble qu'on est en train de mener. Mi torike on, yandi musiɓɓe, wakkiloɗen sooden o album o suka. Wakkiloɗen sooden. Fii honno? Hiɗen wondi e cippiro wooto. Artiste ɓe goo no yehi yeeyi hoore mum fii heɓugol mbuuɗi dans la facilité. Ko ɗum ɗon enen duwaɗen combattude. Parce que ko jawle leydi ndin fow, ɗi bandiiji ardiiɗi Mamadi en no ƴettude jonna ɗum artiste oy, life oy e nder leydi ndin. Waɗa propagande dans le vide, bonna combat men on, sattina cippiro men on. Donc, so tawii no woodi artiste ɓe, engagé ɓe, wonɓe ka force vive, tawtuɓe, au fait, cippiro jamaa on, haray hiɗen duwaa ɓe wallitaade. Wallitagol ngol, on yiɗo ko golle o waɗi, naatugo e studio, waɗa golle, enregistre album, tawde quand même ko album engagé, Album on ko cippiro ngo wonɗen ngon, ko ɗum ɗon woni nder ton. Gimi makko ɗin fof, so on jentike, on taway ko wonɗo dénoncude système on. Haala artiste jo, haala influenceur jo, haala journaliste jo, no yaha ko goɗɗo anndaa. Tentiniima gimol ngol, parce que no waawi sensibilisude yimɓe ɓen e baŋŋeeji buy, e restaurantji, e nder oto, e nder boîte. On faami? Donc, kamɓe on, musique on, non seulement alaa frontière, no waawi wallitaade e cenɗe e baŋŋeeji buy. Donc, fii ɗum min nan jama on, yandi, ndaare no soodira o album. So o suka jaɓaali tawtude fenaande nden, o tawitii en. Min ni o tawti goonga. Lagine kan, wonɓe cippirde fii yo nunɗal e peewal wonu e leydi. E hino le na marɗo feere, na marɗo moyen, hannde mo Côte d'Ivoire, kono na feere woodi. Ko on ɗo débrouillaade. Ko jon kara yandi, en tori jama on yo boostu mo, yo wallito mo beru ɗum ɗon, soodana mo o album ɗo. Album o noni très riche. Parce que min mi soodi mo, e sonji ɗi, franchement, ce sont des sons très engagés, qui parlent de la Guinée, qui parlent de l'Afrique, qui dénoncent la malgouvernance et qui amènent à conscientiser changugol hakkilji yimɓe ɓen, annda woto goɗɗo naatu e jeenaari to. Donc, haray kon ɗon lanndi non, woɓɓe no toon ɓe yiyani ɗon, ɓe na ko ono woni waɗde promotion ji ɓe, ɓe homɓe. Mi yeetike on, bonɓe no e fow leƴƴi ɗin fop, moƴƴuɓe no e majji ɗi fop majji. Donc, précisé, min Tijaan mi alaa e mum. Fii goɗɗo ariyankin, o ɗaɓɓi ko ñaama, o seeki, o yeeyi, ko hoore makko woni yeeyde. Ani ko ɗum ɗo waɗen faamude. Hay gooto alaa en janfaade. Parce que janfa, ko si ari a waɗi goɗɗo huunde, nde lutti e makko. Kono enen ɗe woni constant, ko wonɗen ɗon, fuu so alaa ɗuytaade e men. Donc, wonɓe ɓen waɗde yaa ara, ko ɓen ɗon mari problème. Parce que ko ɓen ɗon yimɓe ɓe woni huutaade. Hannde ɗa ɗo, janngo eɗa to, faɗi janngo eɗa gaɗa to. E ko an huutete ka, ko ɓe yawɗa ɓen ka mum huutete. Ko an woni ɗon dogude, an mo wona on nokku ngootum, ko an yimɓe ɓen huutoto. Mais o suka ɗo eɗen anndi, cippiro ngo woni ngon, o fuɗɗi waɗde cippiro gila tan Alpha. Harle buy anndaa mo on sahi. Mais o woni ɗon. Alpha le ko maninkaajo en. Mais o woni ɗon, o dénoncé, o jokki ɗon. Haa no yimiran non Sellu 2020. Ko hikka ɗo on morceau ɗon heɓi succès. Buy na o yi oɗo kadi. Non, ɗum alaa to. Yalten e on débat, considération. Ok? Wallen suka on. Ɓay o jaɓa. Parce que kanko kadi mo wawno yaade ka Mamadi. Mamadi jonna mo oto. E waɗa mo ngurndan labaaɗan. O yimana Mamadi. O heɓa ɓantal. Mais o inni non, non, min ko jama on, ko combat jama on mi woni. Mi alaa fus ko non. Jama on ko on ɗon, ko ɗon mi woni. Donc, hara yandi mi torike on jama. On yi contact on ɗon. Si le contact est là, vous pouvez l'appeler. Et puis, vous allez faire votre commande. Et je compte franchement sur vous, sur tous les fans fidèles de Tidiane la Puissance. Partout où vous vous trouvez dans le monde, je compte sur vous. Achetez cet album. Et si vous avez des moyens, vous pouvez faire plus que ça, hein. Par exemple, il dit 15 dollars. Tu peux fermer les yeux, l'envoyer 50 dollars, 100 dollars. C'est une manière de l'aider. Parce qu'il contribue, lui aussi, en sa manière. Voilà, c'est juste un exemple, hein. Tidiane la Puissance, votre bien-aimé.